Hare Krishna, Hisashiburi, Hare Krishna. Visha, Kripasinave, Vicha, Patitanam, Pavanivyo, Vaishnavivyo, Namo Namaha. Hare Krishna, Mahatma Tapasvini, Haribo. Hare Krishna Nitai Prabhu. Hare Krishna, Ishwari, Madhavi Devi Dasi. Hare Krishna Jamuna, Ishwari, the great filmmakers here. Hare Krishna. Great to see you all. 皆さんは大丈夫ですか？バイシェシカプラブ、体は大丈夫ですか？はい。はい、よかったです。どうもありがとうございました。とんでもないです。COVID は終わりました。風邪ですか？すいません。コール？キャッチコール？ COVID や。COVID。COVID。ああ、そうですか。ハレクリシナ。ハレクリシナ。Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Gopi Janna Ballabha Jaya Giri Varadhari Gopi Janna Ballabha Jaya Giri Varadhari Jashodanandana Vraja Janaranjana Yashodanandana Vraja Janaranjana Jashodanandana Vraja Janaranjana Yashodanandana Vraja Janaranjana Jamuna Tiravanachari Jamuna Tiravanachari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama
Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Everybody now. Hey, Gaur Premanande Hari Hari Bo. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayamudiraye. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So today we're hearing from Srimad Bhagavatam. It's Canto 10, chapter 18, Lord Balaram slays the demon Pralamba, and text number is 27. はい、今日はシリマッバガータム第10編18章で、テキストは第27節ですけれども、そこで、シューバララーマが悪魔パラランラムを殺すという場面を聞いていきたいと思います。Narikshatar vapur alam vare charat pradipadrig bhuputi tato gradam skratrakam dvalachikam Kanaka Kataka Karita Kundala Twishadbhutam Haladara Ishad Atrasad Narikshitad Vapur Alam Parecharad Pradipadrigbru Kuti Tatogra Kundala Pradipadrigbru Kuti Tatogra Damstrakam Jwalachikam Katakak Kirita Kundala Twishadbhutam Haladara Ishad Atrasad. It's a very different meter. これはとても異なるミーターというか旋律です。That raga is called Hamsadwani. これはラーガハムサドワニと呼ばれているラーガです。Would anybody like to say the Sanskrit? サンスクリット読まれたことありますか？あります。どうぞ。はい。ちょっと難しいね、ミーターが、旋律が。
it is the first time I heard this kind of meter. Do we have to sing with this meter? No, the tune and the meter are two different things. 二つ。旋律が二つになってるっていうか、2 It's 種 a 類あり very ます。 different meter because I'll have to investigate of what meter this goes in because niriksha tad vapur alam aba ambare charat radip tadrig brukuti tatogradam strakam dwalach chikam kataka kiri takundala Ek's works twishad bhutam haladhara ishad atrasat. Okay. निरीक्षतत्वपुर अलम अंबरे चरात प्रदीप्तदृक् भ्रूकुटि ततोग्र दंष्ट्रकम् ज्वलशिखं कटक किरीट कुंडल द्विषाधुभूतं हलधर ईषद अत्रसात् にどうぞ。やったばぶあらんあっぱえらちゃら。プラディピタドリブクティタトグラバダンストラカンジャバスラチハンカタキンタクンダラトゥビサブタンハラバランイシャアトラサニリクシャヤタトバプラアラムアンバレチャラプラディプタドリクプルクティタトグラダンストラカムしばらく近む方がキリタクンダラトビシャドタムハラダライシャドアトラサトどうぞ。ニタイさん、どうぞ。ニリクシャヤタトバプアランアンバラチャラプラディガパプタドリグブルクティタトラグラダンストラカンジバラチチカンカタカキルタクンダラトゥビシャドゥブータンハラダライシャッアトラサッハレイクシナラシシカプラブあれもしもし Mushi mushi. It's like Narikshayad Narikshatad Vapur Narikshatad Vapur Alambare Charad Pradipta Drig Bru Kuti Tatoga Dramstrakam Dwalachikam Kataka Kirita Kundala Twishad Bhutam Haladara Ishad Astrasad Niriksha ニリクシャ、 Mite imasu. 見ています。 Okay. Tat タッ、 of Pralambasura. プラランバースラの。プラランバースラの。 Pralambasura no. Vapu, バプー、ワプー、 the body. 体、 Quickly. Alum, quickly. アラム、びっくり。
素早く。素早く。 Ambare, 頑張れ。頑張れ。 in the sky. 空中で。空中で。 Charat, moving. チャラート。チャラ、動いて。動いて。 Pradipta, blazing. プラディープタ。ラディープ燃タ、え、燃え盛って。燃え盛って。 Drik, his eyes. ドリック。ドリック、彼の目。彼の目。 Brukuti, ブルクティブルックティ。 of his frown upon his eyebrows. 眉を潜めたことの。眉を潜めたことの。 Tata, ただ。 on the edge. 端で。端で。 Ashide. Ugra, terrible. うぐら、うっくら。ひどい。ひどい。 Dumstrakam, ダムシュトラカム。 his teeth. 彼の歯。 Karino, ha. Jwalat, ジュバラット。 fiery. 火のような。木のような Hum, 時間。 hair. 髪。 Kataka, カタカ。 of his armlets. 彼の腕輪の。彼の電話の。 Hirata, kirita, kirita. キリキリータ。 Crown, ラウン、冠。冠、 kundala, 踏んだら、踏んだら。 and earrings. そしてイヤリング。 Shoshte iringu. Sha, ブシャブシーャー。 by the effulgence. その輝きによって。その輝きによって、 Adbutam, アドブタン。 astonishing. 驚くような。驚くよ。 Aladara, アラダラハラダラ。 Lord Balaram, ロードバララン、シュバララン。シュ the バララン、 carrier of the plow weapon. 好きという武器を携えた。ヒという武器を携えたバララン。 Ishat, イーシャット。 a little. ほんの少し。ほんの少し、 Atrasat, アアラトルサット。 became frightened. 怖くなった。怖くなった Wakunatta. Translation: When Lord Balaram, who carries the plow weapon, saw the gigantic body of the demon as he moved swiftly in the sky, with his blazing eyes, fiery hair, terrible teeth reaching toward his scowling brows, and an amazing effulgence generated by his armlets, crowns, and earrings, the Lord seemed to become a little frightened. 翻訳です。好きという武器を携えたシュ・バララーマは空中を素早く動き回る悪魔の巨大な体を見たとき、その燃えるような目、火のような髪、つかめっ面の眉まで届く恐ろしい歯、腕輪や冠やイヤリングから放たれる驚くべき好奇を見て、少し怯えたように見えた。はい。Srila Sanatana Goswami explains Lord Baladev's so-called fear as follows. Balaram was playfully acting out the role of an ordinary cowherd boy, and to maintain the mood of this pastime, he appeared slightly disturbed by the horrible demoniac body. Also, because the demon had appeared as a cowherd boyfriend of Krishna's, and because Krishna had accepted him as a friend, Baladev was slightly apprehensive about killing him. Balaram could also have been worried that since this cowherd boy was actually a demon in disguise, at that very moment another such demon might have been attacking Lord Krishna himself. Thus, the omniscient and omnipotent Supreme Lord Balaram exhibited the pastime of becoming slightly nervous in the presence of the horrible demon Pralamba. 解説です。シュ・バララーマのいわゆる怯えに関して、シュリーラ・ソナータナ・ゴスワミは次のように説明しています。バララーマは普通の牛飼いの少年の役を演じ、
この遊戯の雰囲気を一致するために、恐ろしい悪魔の体に少し動揺しているかのように見えたのです。また悪魔は、クリシュナの友達の牛飼いの少年の姿で現れ、クリシュナが彼を友達として受け入れたので、バララーマは彼を殺すことを少しためらいました。バララーマはまた、この牛飼いの少年が実際には変装した悪魔だったので、まさにその瞬間に別の悪魔が主クリシュナを攻撃しているかもしれないと心配したのかもしれません。こうして全知全能の思考主バララーマは恐ろしい悪魔プラランバの前で少し緊張するといういい遊戯を繰り広げられたのです。はい。Om Jnanatimirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Dina Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Sri Guru Sri Yuta Parakamalam Sri Gurun Vaishnavamscha Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvetam Sadvatutam Harijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Sri Vishakhan Vitamscha Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sri Vasari Gaura Bhakta Brinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Pralambasura was one of the servants of Kamsa. プラランバスラはカムサの召使いの一人でした。Kamsa had gone everywhere in the world and conquered many kings. カムサはもう世界のどこへでも行って、そしてそこの王様たちを征服していました。He would conquer the kingdom and then he would give the king a choice to either live or become his servant. そして、彼は王国を征服したときにその王様に、あなたはこの生きていて自分に仕えるかそれともそうではないかという選択を与えています。And he had recruited many demoniac personalities. とにかくその人たちはみんな残酷な人格の王様でした。One of the worst of the demons is Pralambasura. その中で最も悪い悪魔がプラランバスラです。The Garga Samhita tells how he was 16 miles high.
そしてそのガーガ・サムヒタの中で彼は16マイル高い。And he was black like a cloud, a storm cloud. ちょうど嵐を起こすような雲のように黒い色をしています。When he walked, he would flatten hills and mountains just by stepping on them. そして彼が歩くともう山でさえもちょっとフラフラするようなそのような足っていうかな歩き方をします。And when he walked, he made the earth shake. 彼が歩くとその地球が震えます。揺れます。And when he came to play with Krishna and Balaram and the cowherd boys, he assumed the form of a cowherd boy. 彼がクリシュナとバララーマとウシカの少年たちと遊んでいるときにこの場所に来るときには彼はウシカの少年を装います。And then when Balaram was victorious, Pralambasura was obligated to take him on his shoulders. そして、バララムが勝ったときには彼は自分がバララマを担ぐという、申し出をしました。They were playing a game and Balaram's side won. そして、彼らはゲームをしていて、バララーマの側が、一つの側とします。So then Pralambasura started to carry Balaram far away. そしてそこでバララマスラはバララムを遠くの方まで運んでいきました。And then his body changed into its original form. そこでその彼の体は本来の姿に変わりました。And this demon had blazing eyes, この悪魔は燃えるような目を持っていて、 fiery hair, 燃える火のような髪の毛をしています。 terrible teeth, 恐ろしい歯があって、 and an amazing effulgence そしてもう驚くほどの輝きを放っています。 because of the armlets, the bracelets he was wearing. というのは彼がその腕輪とかブレスレット、足輪ですね。それから腕輪、それを身につけていたからです。And because of his crown and his earrings, they were all effulgent. そしてその冠にはもう本当にそこから輝きが出るようなものがクラウンから出ています。So Vishwanath Chakravarti Thakur doesn't give a commentary to this verse. ビシュナバーダ・チャクラバーティ・タークラはこの説についてコメントしています。But Srila Sanatana Goswami does. していなくて、シリダ・サナタナ・ゴスワミがしています。And he especially comments on Balaram's so-called fear. そして特にここではバララムがいわゆるその恐れということはどうであったかということについて話しています。First, Balaram is playing the part of an ordinary cowherd boy. まずバララマは普通の鹿の少年として遊んでいました。And to maintain the mood of the pastime, he appeared slightly disturbed by Pralambasura. そしてこの遊戯のムードを維持するために、彼はプラランバスラに少し恐れている様子を見せたのでした。And Balaram is Krishna's protector. バララマはクリシュナを守る人です。He's an older brother. 彼はクリシュナのお兄さんです。So he has a mood of protecting Krishna. ですからその気持ちというのはクリシュナを守るという気持ちがあります。So because Pralamba had appeared as one of their friends, then Balaram was thinking that if he's carrying me away, maybe there's someone else attacking Krishna.
プラランバはその姿をして、クリシュナを守ると思っていましたけれども、バララーマが連れて行かれたときに、クリシュナが他のものから攻撃を受けるのではないかと思ったんです。So, although the Lord is omniscient and omnipotent, 主は全能であられますけれども、he plays the part of an ordinary boy. 主は普通の少年の役割を演じられました。In this case, he became a little worried. ですから、この場合は少し心配したという様子をお見せになりました。This is what we see throughout Krishna's pastimes in Vrindavan. これは私たちがブリンダーバンの遊戯を見る中でいつも見られることです。Krishna relishes being subordinate to his devotees, クリシュナはご自分がそのディボーティーの家来である、部下であるというように、その気持ちを味わいます。For instance, Yashoda, his mother, chases after him, and Krishna becomes a little afraid. 例えば、ヤショーダはクリシュナの後を追いかけますけれども、クリシュナはその時少し恐れている様子をお見せになりました。Yashoda can catch Krishna, ヤショーダはクリシュナを捕まえることができました。but nobody else can. でも、誰も捕まえることはできません。For instance, Kalyavana tried to catch Krishna, but no matter how fast he ran, he couldn't catch up to him. カーリヤバナはクリシュナを捕まえようとしました。そしてもう一生懸命走っても、結局クリシュナを捕まえることはできませんでした。And many yogis try to approach Krishna through Ashtanga. 多くのヨギたちはアシュタンガを通してクリシュナに近づこうとします。But the Brahma Samhita says that they can't approach Krishna just by mechanical means. しかし、ブラハマサムヒタは言っていますけれども、彼らはクリシュナを捕まえることはできません。それはその機械的な道具でもっても。Srimad Bhagavatam says, Radyo says that Krishna only reveals himself to those whom he loves. シリマバーガブタムはクリシュナはご自分を愛される人たちにだけその姿を表してくださると言っています。And this is the way that Krishna's internal potency works to allow him to experience these various emotions. そしてこれはクリシュナの内的なその力という勢力でもってそれがそのようなものを見せるというのを可能にするのがその内的な力です。So these demons in Vrindavan also represent various material attachments that a conditioned soul may have. ですからこれはブリンダーバンのその悪魔たちっていうのは私たち条件付けられた魂たちが持っているその執着を代表しています。For instance, Putana represents the false guru. 例えばプータナは偽のグルを表しています。She pretended to be something she wasn't. 彼は自分ではない何かそのふりをしました。Sometimes someone may pretend to be a guru. 時にはある人がグルのふりをするかもしれません。Like Roma Harshan. ローマハルシャンのように、He sat on a big seat as if he was a guru.
彼は大きなその座席に座りました。あたかも自分がグルであるかのように。But when Balaram came to Naimisaranya, then Ramaharshan didn't honor him. そこにそのナイミシアの人たちが集まっている場所に、バララムが来たんですけれども、ローマハルシャーはバララムに対して尊敬の礼をしませんでした。And Balaram could understand that he was a fake guru. そこでバララムは彼はその偽のグルだということを見抜きました。Vedanta Krit Vedanta Vid Eva Chaham. The purpose of the Vedas is to understand Krishna. ベーダーの目的っていうのはクリシュナを理解することであると言われています。If you know all the Vedas and you're teaching them, but you don't know that the conclusion is that you should worship Krishna, then you're not a real guru. そしてそのベーダーの教えを本当に完全に分かったとすれば、そうすればその結論っていうのはクリシュナを尊敬することであって、グルではないということを教えています。And another example is Trinavarta. Krishna killed Trinavarta. もう一つの例としてトリナーバルタがいます。クリシュナはトリナーバルタを殺しました。Trinavarta represents the false pride that comes from academic learning. そのトリナバルタは例えばアカデミックなことから来る自の自尊心というものを代表しています。And what about Pralambasura? では、プラランバスラはどうでしょうか。Pralambasura represents the inclination for personal gain and honor. プラランバスラは自分のなんか尊敬とか、それからその何かものを得る、そのようなものを代表しています。The Bhagavatam says, Dharmasya hyapavargasya nartorto yopakalpate nartasya dharmaikantasya kamalabhaya hi smritaha. That is that one should never use dharma or religious life to get material gain. そこでシリマバガバタムは言っていますけれども、そのダルマっていうのは物質的なことを得るために使うのではないと教えています。So Balaram smashes that demon, and that represents him smashing the tendency for one to try to enjoy some position. そしてバララマはその悪魔をもう打ち砕いたっていうか、もう粉々にしたわけなんですけれども、それは私たちが持っているそのプライドみたいなそういうようなものを打ち砕かれるということを意味しています。Or to take some material gain from one's spiritual practice. それは物質的なことを得るために、精神的なことを修行してそれを得たいというそのような気持ちを打ち砕いています。This doesn't mean that a Krishna conscious person cannot accept material things. というのは、クリシュナ意識の人は物質的なことを受け入れてはいけないということを意味しています。But it means that a devotee doesn't accept them for their own purpose, but for the purpose of serving Krishna. デボーティーは自分のためにそのような物質的なものを受け取りませんけれども、しかし、クリシュナのためにはそのようなものを受け取るという意味があります。In the Madhurya Kadambini, in the book called Madhurya Kadambini, マドリア・カバダンバニという本の中で、Vishwanath Chakravarti Thakur mentions that when one becomes a devotee, then other people might begin to show respect and honor to such a person. そしてチャクナバーティバタクラはディボーティでなければ、
その他の人に、尊敬を表すことはないと言っています。People might also give material benefits. Say, here, take this land, take this car. 人々はそのディボティに対してこの土地をもらってくださいとか、それから車をもらってくださいとか提供するかもしれません。And if a devotee then takes those material benefits for personal enjoyment, then such a person is under the influence of Pralambasura. もしディボーティがそのような申し出を自分のために受けたとすれば、そうすればそのような人はプラランバスラと同じような人であると理解されます。And Vishwanath Chakravarti Thakur says that such a person can be carried away by this desire and forget about devotional service. で、そのような人たちは、連れて行かれて、そして他のところに連れて行かれて、献身奉仕を忘れてしまうと、ヴィシュナバタ・チャクラバーティ・タクラは言っています。So, Lord Balaram is very kind to help us overcome these types of obstacles. ですから、シューバララマはとても親切ですから、私たちが持っているこのようなものを、私たちが本当に目的地に行けるように助けてくださいます。But it's important to specifically ask Balaram to help us. しかし、一番大切なことは、バララーマに私たちを助けてくださいと申し出ることです。We have to see the difference between material desire and spiritual desire. 私たちは物質的な欲望と精神的な欲望の違いというものをよく見なければいけません。And we have to ask Krishna and Balaram to please help us overcome any material motivation. そしてクリシュナとバララーマに私たちが何か物質的なその動機を持っていれば、それをどうぞ克服してくださいとお願いするべきです。Narottam Das Thakur says that the desire for material happiness is like a pot with poison in it. ナロッタマダーサタークラはその物質的なその欲望というものは壺の中に入っている毒のようなものだと言っています。If somebody, instead of taking devotional service, which is like a pot of nectar, takes the pot of poison and drinks it, then the person will die. それはディボーティが献身奉仕が入っているその壺、それはそのネクターであるんですけれども、それを取る代わりに毒が入っているポット、壺を取ったとすれば、その人は死んでしまいます。So that desire is like this fearsome demon, Pralambasura. ですから、このような欲望っていうのは、この恐ろしいプラランバスラのようなものです。In the material world, everyone wants to take some credit for him or herself or try to get some material gain. そして、この物質界ではもう何かがその自分の物質的なものを得られるように、そしてまた信用が得られるような、そのようなものを皆さんが望んでいます。So we can ask Lord Balaram to smash that idea. ですから、そのような考えがあれば、バララーマにそれを砕いてくださいと要求していいです。Just like Balaram killed Pralambasura by hitting him on the head with his fist, he can also kill the desire for material enjoyment within the heart of a devotee. そして、バララーマがプラランバスラを
殺されたように、拳でもって頭を打ち砕いて、そして、ディボーティーがもしそのようなものを物質的なその欲望というのを持っていれば、それを打ち砕いて、くださるようにお願いすべきです。So there are great benefits from hearing Krishna Lila. ですから、クリシュナリーダーを聞くことには大きな恩恵があります。Lord Chaitanya said that it purifies the mind. シュチャイタリアは、それはマインドを浄化するとおっしゃいました。And it's also an attraction for the mind. そしてまたそれはマインドに対するその魅力でもあります。Everyone likes to hear some story. 誰もがなんか物語を聞くのはとても楽しいです。I saw the other day, there were some kids in my class and they were very noisy. そしていつだったんですかね、クラスをしたときに、小さい子供たちがそのクラスでとても騒がしい音を立てていました。I was at first speaking some philosophy and the kids couldn't sit still. 私は最初に哲学の話をしましたけれども、子供たちはじっとして座ってはいられませんでした。But then I started to speak about Krishna's Leela and they all started listening. 私がクリシュナのリーラーを話し始めると、子供たちはみんなその話を聞き始めました。And the Bhagavatam says, Yat pada punkacha palasa vilasya bhakta karmashraya gratitam udkartayanti santa. That there's great benefit from hearing these stories. バガルタマは言っています。この話を聞くことによって大きな恩恵があると。Because the Leela is the same as Krishna. というのは、リーラーはクリシュナと同じだからです。And yet pada punkacha palasa vilasya bhakta. There's vilas, or there's an enjoyment that the mind gets from hearing it. ビラス、そこにはそれを聞くことによってマインドが喜ぶ、それが得られるからです。Most people, they don't like to hear Krishna Lila. 大抵の人たちはクリシュナリーラの話を聞くことが好きです。You might notice, if you pick up a book to listen to Krishna Lila, then you might go, and yawn. もし私がクリシュナブックの本を読んで、私があくびをしたりしたとします。You might feel very much awake, but as soon as you pick up Krishna book and you start to read that, I think I'm tired. そしてまた本を取り上げてそれを読んだとしたら、ちょっと退屈かなと思ったりするかもしれません。This is called an anartha. これはナルタと呼ばれます。Because my mind wants to hear about me. 私の心っていうのは私について聞きたいと思っている。I want to hear about me being the enjoyer. How am I going to enjoy? それは私がどのように楽しむか、私がどうするかということ。But when I start to hear about Krishna, then my mind goes to sleep. 私がクリシュナのリーダーを聞くと、私のマインドが眠る。But if one goes on hearing Krishna Lila, then the mind becomes purified. しかし、クリシュナリーダーを聞くと、そのマインドが、浄化されるんです。Sattvam Vishudam Vasudeva Shabditam Yad Iyate Tatra Pavrita. It says, Sattvam Vishudam Vasudeva Shabditam Yad Iyate Tatra Puman Apavrita. Apavrita means that by purifying the mind, you come to Shuddha Sattva. で、アパームリタという言葉がありますけれども、それはマインドを浄化して、そしてシュッダサットバに近づきます。
And at that time, apavrita, one becomes uncovered. でもその時はアパブリタが開かれるっていうのかな、なんかカバーが取れます。Our spiritual identity becomes revealed. その時に精神的なその本質っていうものが現れてきます。And we can see Krishna directly. で、そこで私たちはクリシュナを直接に拝見することができます。So, yat pada pankacha palasa vilasya bhakta karmashrayang gratitam ugratayanti santa tadvanda rikta matayo yatayo pirudha shroto ganastamaranam vajavasudevam. It means that the very strong attraction for the material world can be cut when one feels enjoyment from hearing about Krishna. で、その意味としては、私たちがもし物質的なものに非常に魅了されている、それを持っていれば、クリシュナリーダを聞くことによって、それがカットされるという意味です。Karma granti means a knot of karmic reaction within the heart. It's like a very thick knot. それは、カルマはとても強い、もう分厚い、なんていうんですか、結び目っていうものがあるんですけれども、And the Krishna Lila, it acts like a sword. It can cut that knot. でもクリシュナリーダーはその結び目をカットしてくれる、切ってくれるようなくれます。And then tadvanda rikta matayo yatayo pirudha. If we don't have Krishna Lila in our mind, then we're called rikta matayo. Our mind is empty. そして、私たちのマインドの中にクリシュナリーダーがなければ、私たちのマインドは空っぽです。And if your mind's empty, then when the thought of material enjoyment comes, then it's like a tsunami. そして私たちの心が空っぽであれば、物質的に楽しもうというのがちょうど津波のように襲ってきます。People, they build a big wall to make sure that the ocean doesn't come up to their house. 人々は大きな壁っていうのか、あるいはなんていうのかな、そういうものを作りますけれども、それはもう海がそこから入ってこないようにと信じて作っています。So the yogis, they're very careful to control their senses. It's like building a wall so that the material nature can't come to get them. そしてヨギたちはとてもそういうことには気をつけていて、で、物質的な波がそこから入ってこないように、とても高い壁を作ります。But the yogis, because they're rikta matayo, they don't have Krishna in their head. Their head is empty. でもヨギは頭の中にクリシュナがいませんから、頭の中が空っぽです。Just like in a small town, when the tsunami comes, even though there's a wall, the water comes over the wall and it takes everything out to the sea. 例えばそれは小さな町があって、そして防波堤があったとしても、その町に、大きな津波がやってきて、そしてすべてを海の方に連れ去っていきます。Everything except for Madhu and Yamuna-san's house. すべてはマドさんと山田さんの家の中でTheir house will 入れてい stay. ます。で、そこへ行って、皆さんそこでとどまっています。So this is the power of the lila of Krishna. というのはそこにクリシュナのリーラの力があるからです。And the first chapter of Bhagavatam says that Krishna and Balaram came and played like regular human beings. で、バガルタムの最初のところで、クリシュナもバララーも普通の人間のような姿をして来られたと言っています。But how is this like a regular human being? This gigantic
demon appeared in Krishna and Balaram smashed his head. でもこのように、普通の子供のように見える人が大きな悪魔が来ても、彼らはその頭を打ち砕かれたんですけれども、So it's quite amazing, the pastimes. そのようなことっていうのはもう本当に驚くべきことです。それがパスタイムです。And this is what Chaitanya Mahaprabhu said. These dealings that Krishna and Balaram have with their loved ones and also with the demons, these purify the mind. で、そのクリシュナとバララーマのその関係の中において、それは愛があるんですけれども、悪魔の場合は、I forgot what is the case of the demon? Chaitanya Mahaprabhu said, what you said. I forgot the last one. Oh, yeah. Demon. Demon? デーモンはピュアリハイ、浄化されます。So there's a prayer in the 5th canto of the Srimad Bhagavatam to Lord Nrsimha. で、それは第5節のところで、主ナシンハのその祈りの中にあります。And it says, My Lord, you have nails and teeth that are like thunderbolts. あなたはそのちょうど雷のような爪と歯を持っておられる。Please use these to tear out the material desires from my heart. そしてどうかそれを私の物質的なその欲望というものを取り除くためにそれを使ってください。Because these desires are like a pralambasura. この欲望っていうのはプラランバスラだからです。So we can also pray to Lord Balaram. ですから私たちは主バララマにもお祈りしなければいけません。Please smash the demon-like desires in my heart. どうか悪魔のような私の心の中にある欲望を打ち砕いてください。Om Tat Sat. オムタットサット。And now I'll play some Hansadwani so we can remember the Leela of Krishna in Vrindavan. はい、クリシュナのブリンダーバンのリーダーを思い出してください。Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Shri Krishna Balaram ki jai. Gaur Premanande Hari Hari Bo. Did you write down your goals? Goals o kakimashita ka? Ikura desu ka, Ananta Goranga Prabhu? Hare Krishna. Satsu wa nanban desu ka? Isatsu. How many Bhagavad Gitas did you write down as the goal?
I'm writing like at least 10 to 15 per month. No, for the yatra. Yeah. Ikura. Yatra, we have 10,000 now. We have to distribute 10,000. No, you have to first make a goal, otherwise you can't distribute 15,000 or any. Because first you have to say how many you're going to do and the time to finish, and then you can do. What do you think? Yeah, maybe we can decide like till Janmashtami or something like that. Couple of months more. You'll decide on Janmashtami? No. Till Janmashtami, how much we should distribute. Well, why don't you decide how long it will take you to distribute 10,000? Yeah. Somebody better translate. 今話してるのは本配りの目標とかゴールの話してるんですね。ジャパンヤトラとして目標とかゴール決めてるんですかという質問の答えとして私言ったのは今私たち持ってるのは1万冊バガバッドギターが持ってるんですね。オイシシガプロブの意見はこれが持っている冊ですけど、でも目標は何とか決めないといけないんですね。1万はもちろん最後の目標ですけど、でもいつまでどのぐらい本を配る、それを決めないといけないんですね。で私言ったのは、例えばジャンマシタミまでに何冊とか配る、そういうふうに決めた方がどうですか。で、HG言ってるのは、1万冊をいつまで配るか、それを決めた方がいいんじゃないですかという意見ですね。だから皆さんもアンミュートして話してもいいですからね。なんか意見とかあったらね、どうぞ。じゃあ、プロブいます。So I'm just asking like if anybody has any opinion, they can please share, unmute and share how much we should. どう思いますか、ニタイプロブ？1万冊いつまでとか。今アイディアないです。ヒント出てこない。Nita Prabhu says at this stage we don't have idea like how and when 10,000 Bhagavad Gita. I'm sorry? I asked Nitya Prabhu if he has any idea or any timeline he's thinking. So he said at this stage, just not having any idea of how to and when to distribute 10,000. Maybe I can help. Please. Yes. Well, why don't you say a date and then think about it. For instance, if you say next Gaur Purnima, then you have May, June, July, August, September, October, November, December, January, February, March. 10 months. That's only 1,000 per month. 例えば、ウェシェシカプロブが助けてくれると言って、多分じゃあ1万冊で来年のゴールポルニマまで配る。で今からゴールポルニマまでは10ヶ月あるから、もし1万冊と10ヶ月だから、毎月1000冊ですね。1,000 per month divided by 30. A 1,000 divided by 30. 33. 33.
ですね。毎月1000冊というのは毎日は33冊ぐらいですね。33 per day. How many devotees in the yatra? There are 33 devotees in the yatra. ゴールデンで。ヤトラで33人の人信者いるんですかって。もっといるんですね。One day, one book each. みんなそれぞれ毎日1冊バガヴァッドギーターを配る。それだけです。possible. 全員が毎日。Yamuna-san. Hi? Yes, Prabhu? Yeah, that's possible. So which date you would like, Nitai, to finish? Right. Gaur Purnima? 来年のゴールポルニマまで1万冊配る。それを目標しましょうか。で、2タイプで質問です。来年のYes? プニマまでに全員が毎日1冊ずつ。はい。Every day, each devotee has to distribute one Bhagavad Gita. At least. Minimum, ね、最低でも、ね。If you take take 33 books and you put them in your house. 33冊を買って家に置くね。Refrigerator 前に冷蔵庫の前に置くね。冷蔵庫の前に and then 本気をバる後で食べます。本気をバる後で食べる。その後冷蔵庫開けます。If you take 33 books per month and you just think, how can I do this? So if you had 4 Saturdays to do 33 books in 1 month, how many times does 4 go into 33? 8. So you only have to do 8 books every Saturday. 例えば計算してるんですけど、毎月33冊ですから家に置いて、じゃあ毎月33だから4週間ね、1ヶ月で。だからもし毎週土曜日を本配りするとしたら4日間で33冊というのは1日で8冊ですね。毎週土曜日8冊配る。そういうの。And if you can distribute your 33 books in 1 month, then you can have a pizza. で、自分の33冊を配ったら、ね、毎月の配ったら、パーティーとしてピザ食べれる。Or soba. か、そば食べる。I think if you talk and decide today, tomorrow, by the weekend, that by Gaur Purnima, 10,000 Bhagavad Gitas, then you say, before Shishini Gaur Sundar, we will distribute 10,000 books before Gaur Purnima to offer to you. Then they'll send all kinds of power. They'll give their power to do. 例えば、今日とか週末ね、日曜日までにこの毎日1冊とか毎月33冊の話をちょっと考えて、でその後でニティアゴールスンダルの前にこれを約束するね。じゃあ来年のゴールポルニマまで1万冊を配ります。そういうふうに約束したら、ニティアゴールスンダルからいろいろ力とか必要なものが与えてくれる。はい。いい考えですか？はい。皆さんどうですか？皆さん、マイクアンミュートして話してくださいね。
すごい、それは、that's possible. それで、先に本を準備した方がいいですよね。それで、本があると、気持ちが現実的になるので、取り行きます。Prabhu Okay. said that arrange the books, everybody, and then it becomes more possible if you have the books. There's 4 laws to book distribution. 6つの原則とかありますね、ルール。Number 1, your sadhana has to be strong. 自分のサーダナを強くするね、良くする。Number 2, you have to get books. 2番は本を持つね。You can't distribute books that you don't have. 本が持ってないと本配ることができないですね。So you should get your 33 books a month and put them in front of the reizoko. だから皆さんそれぞれ33冊を毎月の33冊を持って家で冷蔵庫の前に置いてください。The third law of book distribution is the more you show, the more you sell. 3番目は見せるほどもっと配れるね。もっと見せるともっと配る。Fourth law is you must organize. で、4番目はちゃんと整理とかオーガナイズしないといけないです。If first you decide the number, you could say any number. You could say 1,000, 5,000, 7,000, 10,000. You could say 50,000. And you'll still be able to reach your goal. It's just up to you. 自分でね、何とかを決めないといけないんですね。多分1000冊とか3000冊とか5万冊とかね、何とか決めないといけないんですね。そういうふうに一回目標を決めたら、それを達成することができるんですね。But if you follow these 4 laws, you can definitely distribute 10,000 Bhagavad Gitas between now and Gaur Purnima. 先ほど言った4つのルールを守ったら、来年のゴーポルニマまで1万冊配ることが絶対でできますね。可能になりますね。How much is one case of Bhagavad Gita? 20. 20 copy? Yes. いくらですか?円は何ですか? 1万1000円ですか? PBT price 11,000. What is the price? 11,000 yen, one box. ここで 11,000 yen only for one box? That's it? That's PBT price, yes. That's too cheap. Isui sugimasu. Okay, Yes. 1万5千円ですよ。I sponsor one case of, I sponsor 33 Bhagavad Gita for this month. で、シェシカブルブから今月の33冊を寄付とかスポンサーしますね。シェシカブルブ。 And I just ask that because there's only a few days left in this month. There's halfway through. 今月はもう半分終わったので、2週間しかないですね。So I'll sponsor 33 books. シェシカプラブが33冊をスポンサーしますね。And I just ask Shameshri Madhavi and Rupa Chintamani and Amrita Kata to divide them up and each one distribute 11. で、シャメショリとループチンタマニとアムルカタがこの33冊を分割して今月配ってください。3人で。頑張ってください。I'll pay for them, but you have to try to get donations. ワイシェシカプラブが寄付とかドネーションしますけど、みんなね、それのために配るときをなんとか寄付を得るようにしてください。もらうようにしてください。Can you get everyone else to agree to a goal for the Gaur Purnima? じゃあ皆さんが同意しますかね。来年の
ゴールポルニマまでの目標に同意しますか？皆さん、マイクアンミュートして、みんなそれぞれ言ってくださいね。個人的に今参加してる。私は参加します。はい、みんなで配ったら配れると思います。他はIshwari, Devidasi, what do you think? Is it okay? Yes, Shameshri, Madhavi, what do you think? Yes, I do. Jamuna and Madhu, what is your opinion? 私はできませんけど、できるだけ頑張ります。私は約束できません。ごめんなさい。でも、できる範囲でやります。Amazon とか、Amazon で月20冊ぐらいな。それは自分の努力じゃなくて Amazon さんがやってくれるので、それに出し続けるということはやります。ありがとうございます。She says she cannot exactly promise, but she will try best from her side through Amazon and other sources, and she will try to do whatever best possible. If you do kirtan, on beautiful kirtan, and just put 33 books and a little sign, they'll all take and put donation for your beautiful kirtan. 例えば、分かったと思うんですけど、キルタンをやるとき、そこに33冊を置いて、でそこに一つ看板みたいに書いておいてくださいね。本を取ってドネーションしてください。そういうふうに、それだけすれば配れると。I try. Thank you. Takuda-san, これはいい考えですか？はい。そうですね。はい。あと私も今は、簡単には約束できないと思っています。それで方法を考えなくてはいけないと思うんで、2対3。あれいなくなった。うん。協力して、2対3、いろいろと、プランをあるみたいなんで、私は非常にそれは良いと思うので、協力したいと思ってるんで、2対3お願いします。あと私の方は、確かに今は約束できないんですけども、いろんなプランを考えて実行しないといけないと思うんで、簡単にはできるとは言えませんけども、プランを考えて、プラン、ドゥ、チェック、アクションのサイクルを回して、いろいろと、アイデアを考えて実行していきたいと思っています。He's also saying he cannot easily promise on that, but he will think of different ideas how he can distribute, and he will talk with Nitya Prabhu also, and then he will plan how he can distribute, and then he want to do it repeatedly. Thank you very much, Takuda-san. Domo arigatou gozaimasu. Rushali, Devi? yes, I will try my best, but I cannot promise. Well, you can promise if you want. It's okay. It's not illegal. Then you just give all the responsibility to Nitai Gaur Sundar. Say, if you want to have exciting life, you say, Dear Nitai Gaur Sundar, please empower me to do this, and I'll promise to do it if you empower me. You don't have to say. I'm just saying anybody can say if you want. You don't have to worry. If Prabhupada can come on the Jaladuta with no money and start a movement, anybody can do anything. 例えば皆さんのためにですけど、私がやるよりもニタイゴースンダーの前にこういうふうにやりたいから、でニタイゴースンダーに行ったら、多分そこから力が来るんですね。多分シラ・プラブパードが
何もお金とか何も持たないで、多分ジェルドゥタでアメリカからに行って、そこからイスコンという運動が始まった。それが可能そうであれば、私たちも本配りとして何でもできます。Anyway, you don't have to try so hard. All you have to do is just make sure you get your 33 books a month and put them in front of your Rizoko, and then everything will happen from there. だから一番簡単なのは、すごい努力する必要ではなくて、毎月の33冊をまず買って、冷蔵庫の前に置く。そこからですね。で、その後でいろいろ道が開ける。Ujjwala Gopi Devi, Daijobu desu ka? Yes, Prabhuji, Hare Krishna. Dandavat pranam, Prabhuji. Yes, Prabhuji, we can do it in Yokohama also. Devotees are very inspired. So, Sudha Prabhu right now is not here, but we are planning, Prabhuji, for sure. Planning, I think you could just do 10,000 in Yokohama. With your blessings, Prabhuji. See? That can be done. And who's Sachie? Dari ga nan desu ka? サチエさん。Sachie-san. さんは、ニューディボーティーです、ね。Oh, hajimemashite. Dozo yoroshiku. Hare Krishna. はじめましてよろしくお願いします。Welcome. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. 知ってるかな Kochira koso. And Rupa Chintamani, Prabhu, from what is that town you live in? Hare Krishna Guru Maharaj. I live in Sukuba Guru Maharaj. Sakuba's huge. You could do at least a couple thousand in Sakuba. Yes, Guru Maharaj. I beg your blessings, Guru Maharaj. If you get any, the shopkeepers, invite a bunch of people to do. Only I didn't hear from Madhu. Hare Krishna, Madhu-san. Hare Krishna. Vaisesika Prabhu, please accept my obeisance. Please accept mine. Oh, goes to Prabhupada. Hare Krishna. 大丈夫ですか？大丈夫です。Yes. What is it? Juman? Juman Satsu? はい。10万1万冊。Huh? 1万冊。はい、1万冊大丈夫です。1万冊は10万は next year. Okay. So if by Gaur Purnima, then we can make an offering to Nitai Gaura Sundar because they're doing everything. They're so kind. We can give them a little offering that we distributed 10,000 Bhagavad Gita. If we write it on a paper and make it clear, and then divide it up by months, and then brainstorm and say, what are 100 ways we could distribute books? There's not one way, two ways, but at least 108 ways you can distribute books. 目標を書いて、紙にはっきり書いて、で、1万冊の分割ね、毎月とか、今先ほど計算した。それを書いて、で、その後で、どんな方法でこれを配ることができるんですか。配る方法としては一つだけじゃなくて、多分約8ぐらいの方法があると思いますので、それを考えてください。And now you only have to do 10,000 minus 33. で、今、残りのは1万のマイナス33ね。もう先ほどワイシェシカプラブが3人に配るように頼んだから、1万マイナス33ですね。967ですね。残ってるのは。問題ない。Easy. すごい簡単。Dear Srila Prabhupada, dear Shishi Nitai Gaur Sundar, Shishi Radha Govinda, Jagannath Baladev Subhadra, if you so desire, please empower our
Japan Yatra to distribute at least 10,000 Bhagavad Gitas between now and Gaur Purnima so we can offer you the results of our sacrifice. Thank you for considering our request. Om Tat Sat. Om Tato Sato. Everyone agrees with this prayer in whole or in part. Please unmute and say Hare Krishna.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  Panchagoplaruscha Kripasindabevacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Anantakoti Vaishnavindi Ki Jai 33 books a month per devotee Ki Jai Gaur Premanande 10,000 by Gaur Purnima Ki Jai Gaur Premanande Nitai Gaura Haribo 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 Nitai Gaura Haribo. We need one video, Ishwari.そう、ビデオが欲しいですね。 のvideo for 10,000 marathon. 石割さんにお願いは、ちゃんと一つ短いは大丈夫です。はい、短いビデオを作ってくださいというお願いですね。20 second, 30 second, just like boom. 20秒のビデオ作ってください。Hare Krishna. I never got my KTT VG logo yet. You requested, right? Okay. Yeah. KTT VG logo. Domo arigatou gozaimasu. Hare Krishna. Hare Krishna. Too big. 33. Hare Krishna. Hare Krishna. His Grace Vaisesika Prabhuji. Yeah. 超質的、本当に超質的。本配りき。石割頑張って。